ttafaṣil isallen-agi ad neḍfer ɣef 12. 11:32 n ddqayeq, mazal yid-neɣ Ccix Burbiya, d-yerran ɣef yisteqsiyen-nwen, ar ilem 29 22 90 41, ilem 29 22 90 44, ur ttuɣ ara sin yisteqsiyen i yugaren akken, ad d-nuɣal ɣer-sen ahat ɣer taggara, akken kan mezwaren lumuṛ, ad neṭṭef Karima, ur nettɛeṭṭil ara ɣef yimsefliden n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Karima, si Buzgan, ṣbaḥ lxir. Axir ɛlikum. Axir, ɛeslama. Bɣiɣ ad hedreɣ akked Ccix Burbiya. Ata yid-m Ccix Burbiya. Ɛṭik axir a Ccix Burbiya. Axir lɛafiya, axir. Ça va? Lḥemdullah, lḥemdullah. Lḥemdulillah, lḥemdulillah. Kunwi labas? Muqel kan, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ. Anɛam. Nekkini, ṣafi, yemmut wergaz-iw, ṣafi, aseggas ayagi-nni. Ad t-yerḥem Rebbi, ncallah. Ɛṭik ṣaḥa, barakallahu fik. Mbeɛd dik, nekkini, tura, yeǧǧa-yi-d la pension-ines. Mbeɛd dik, yella yiwen i yebɣan ad yi-d-yeqsed i zzwaǧ d leḥlal, n ṣṣeḥ. Mbeɛd dik, nekkini tura, walaɣ belli d lɛebd iṣelḥen, d lɛebd yelhan, ilaqen akkagi, nekk ad ruḥeɣ s axxam, meḥsub c'est sérieux, d ṣṣeḥ. Mi nekkini tura, xemmeɣ lukan si je vais me remarier avec lui, ugadeɣ ad truḥ la pension-nni. Est-ce que meḥsub zemreɣ ad xemmeɣ belfatiḥa ǧayza wala amek, ur ẓriɣ ara. Amek, amek aseqsi-inem, acu-t? Bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que maɛlic, ma belfatiḥa kan, fiḥel ma nexdem leɛqed, bac akken ur yettruḥ ara la pension-nni. D aya kan i bɣiɣ ad ẓreɣ, a ccix. D aya deg usteqsi tesɛiḍ a Karima? Ah, d aya kan. Tanemmirt-inem d tameqqrant. Ad tesleḍ i tririt n Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Ccix Burbiya. Yella yiwen useqsi wis sin, gma-tneɣ si Wasif, ɣef lmusafir. Yerna-d axaṭer yehder-d ɣef ttaṭawuɛ, yerna-d wayeḍ, yenna-d belli deg wass n lexmis iruḥ, yeɛni d amsebrid, ur yuẓam ara, axaṭer netta yettwalef yettuẓam letnin lexmis, lexmis-nni ur t-yuẓam ara. Ya fi lḥaqiqa, lmusafer mačči, yeɛni, d lwajeb i wakken ad ikemmel ma yili ixeddem letnin deg lexmis-agi, axaṭer axir ad yečč wala ad yuẓam. Akkagi i yella di lḥadit alladi rawahu l-imam Muslim, yenna-d: ليس البر الصيام في السفر. ليس البر الصيام في السفر. Yeɛni mačči d lḥaǧa yelhan yiwen ad yuẓam u même temps ad isafer. Ad yeɛteb aṭas, u ddin-nneɣ ur d-yusi ara wakken ad ternuḍ leɛtab. Ma tiliḍ kan muqim, d'ailleurs ccerṭ i wakken ad yewjeb Remḍan ɣef yiwen, ilaq ad yili muqim. Mi ma yella musafir, iɣelli fell-as muqarn Remḍan. Wagi d lwajeb. Wama baluk ma yella d ssunna, d ttaṭawuɛ. Idan, est-ce que ad t-iɣrem ur t-yettɣram ara? Ur ttɣramen ara medden, yeɛni, ssunna-yagi, axaṭer kul, yeɛni, ddurt, yella letnin, yella lexmis, ulac acu ay yeɣrem yiwen, ad ikemmel kan ad yuẓam ayen yellan, yeɛni, ayen i d-iqqimen n wussan n letnin, lexmis, u yesɛa lḥasana fell-as, ncallah, ulac fell-as. Muli, mulac asabi. Asteqsi nniḍen, uqbel ad nerr ɣef usteqsi n weltma-tneɣ Karima d-isawlen si Buzgan, nesɛa asteqsi nniḍen, Alu? Alu? Anɛam a gma, ansa d-tessawaleḍ, ma ulac aɣilif? Dagi, si Lqelɛa i d-ssawaleɣ. Lɛeslama-inek. Allah yesselmek. Voilà, c'est pour poser la question. Anɛam a gma. Poser déjà, il n'a pas eu le temps de me répondre. Je suis victime d'une femme qui a déposé le khula fi l-baṭel. Cela veut dire, elle a invoqué, vous savez que le khula, on m'a expliqué que on demande, c'est-à-dire la femme va demander sa liberté en invoquant des motifs, soi-disant, yani, dans ce cas, les motifs qu'elle a invoqués sont infondés. C'est-à-dire, c'est une femme oranaise qui l'a monté contre moi di Fransa, texdeɛ-iyi tmeṭṭut-agi di Fransa, elle a monté contre moi l'oranaise-agi, soi-disant, il y a une différence d'âge. Tu peux épouser, tu as les papiers, tu peux épouser quelqu'un de plus jeune. Elle a invoqué des motifs devant la justice, dagi di tmurt-nneɣ, pour qu'on divorce, puisqu'on s'est marié, dagi. Elle a invoqué des motifs qui n'ont rien à voir avec les motifs, ça veut dire que ces motifs sont infondés. Est-ce que la justice n tmurt-nneɣ va accorder le divorce bil khula-agi di lbaṭel? Cela veut dire que cette femme demande sa liberté pour une histoire qui n'existe pas. Cela veut dire, enfin, cela veut dire belli qu'elle a inventé des choses devant la justice qui est le baṭel. C'est-à-dire, kullec d lekdeb. Est-ce que la justice n tmurt-nneɣ va accorder, xaṭer j'aimerais que je divorce, nekk mačči nettat ay ibrun. Aqbayli quand même, nesɛa ccerf-nneɣ, nesɛa nnif-nneɣ. Mais elle a invoqué une chose s lexdeɛ, c'est une Oranaise, je dis bien, ẓriɣ tiwehranin di lɣerba, amedyaz, elle, texṣer akk tiqbayliyin-nneɣ, texṣer, je veux dire la vérité, j'ai vécu 3 ans dinna, je sais ce qui se passe avec les Kabyles, elles sont facilement maniables, les assistantes sociales manient facilement, moi j'ai vu des Algériens, 99,99 de couples algériens, a gma. A gma. A gma. Tanemmirt-inek. Je voudrais savoir si notre justice, va donner raison aux femmes, paraît-il, on donne raison, il y a un article 54 qui dit... A gma, a gma. Smeḥ-iyi-d mliḥ. Je parle, c'est ça, pourquoi ? Parce que Maɛlic, maɛlic. Ad tmeslayeḍ akken i k-d-ihwa, d acu kan ilaq l'idée-inek, tikti-inek, ad d-telḥeq, ulac deg-s uɣilif, a gma-tneɣ. Ad s-d-tesleḍ i Ccix Burbiya ad d-yerren ɣef usteqsi-agi, d acu ak-d-yini, d acu d tcerɛit, di ccreɛ n tdeyyanit tineslemt, amek i yettili lxulɛ-agi. U daɣen ta ma yella tebɣiḍ, daɣen ta ay d-issefhem, ma yella daɣen ta ula d netta d amusnaw di temsal-agi daɣen ta n lqanun, ay d-issefhem di lqanun n tmurt-nneɣ, amek i d-yettili lxulɛ, amek ur d-yettili ara. Tanemmirt-inek. C'est-à-dire, je sais qu'on m'a expliqué, lxulɛ-agi, lorsqu'elle veut racheter sa liberté, elle invoque des motifs pour qu'elle demande sa liberté. Ad txelleṣ une indemnité. Yella win ad txelleṣ idrimen-is, ṣaḥ. Nekkni d Leqbayel, nesɛa nnif amek tameṭṭut ad tebru i urgaz. D acu d l'islam-agi? Tanemmirt-inek, tanemmirt-inek d tameqqrant a gma, ad d-nerr ɣef yisteqsiyen-inek. Tanemmirt-inek, asteqsi-agi, gma-tneɣ si Meqleɛ, leqder-ines d ameqqran. Yefka-d asteqsi-agi ɣef lxulɛ. Iɛedda yakan d Ccix Saɛid Bouizri. Ccix Saɛid Bouizri yerra-d ɣef usteqsi-agi n lxulɛ, amek i yella di tcerɛit, di tcerɛit, lxulɛ-agi ar tmeṭṭut, ṭṭalaq ar urgaz, lxulɛ-agi ar tmeṭṭut, amek i yezmer ad yili di tcerɛit n ddin tineslemt. Tura qbel wagi yella aseqsi n Karima s Buzeggan, bac yani, ur nessexlaḍ ara, ur nessexlaḍ ara, nebdu s yiwen uqbel gma-tneɣ si Meqleɛ. Tura nettat tenna-d tebɣa ad d-tawi sin lumuṛ, tebɣa ad teqbel zzwaǧ-agi, u même temps tebɣa ur tettruḥu ara la pension. Yak akka, Samir? La pension, je crois, tesɛa lqawanin-ines, tesɛa lqawanin-ines. Ma yella ɣef zzwaǧ akked wayeḍ, kada, kada, ad taɣli, bak tettwaɣ ɣef arraw-is, kada. Llan les règles-ines. Nettat tebɣa ad d-tawi les deux en même temps, afin que tebɣa ara texdem l'acte civil. Anda ça justifie comme quoi tezweǧ, tesɛa win ay inefqen fell-as. Xaṭer-nni tesɛa win ay iṣerrfen fell-as. Elle n'a pas besoin une pension, kada. Nekkni ad d-nini, ilaq ad txedmeḍ lumuṛ dans les normes. Ilaq ara yiwen ad yessi ad ixeddem akka, meqqaren les zigzags, lḥiyal, la ḥilata maɛa Allah. Tebɣa ad tezweǧ, yak akka, argaz ixeddem, yak akka, ad teḍleq, yani, lqanun ur s-yefki ara, fhem, ur s-yefki ara, ur s-yefki ara, ad texdem lfatiḥa, ad ternu l'acte civil. Xaṭer lɛeqd-agi n ṣṣeḥ ad tuɣal d tameṭṭut-is, meɛna yettawi-d uguren aṭas a Samir. Wa lxir a Rebbi d ameqqran. Lxir a Rebbi d ameqqran. Ula qqara ad teddawi s ḍḍiq, tebɣa ad texdem tudert nniḍen, argaz-is yemmut, ad t-yerḥem Rebbi, ncallah. Ma yella d netta tebɣa ad texdem tudert tajdidt, tawacult nniḍen, argaz ixeddem, argaz wala ad tettkel ɣef Rebbi sebḥanu, ad texdem lfatiḥa, ad ternu ad texdem l'acte civil. Mačči lfatiḥa kan weḥd-s, abadan, axaṭer lfatiḥa weḥd-s kan. U tagi a ccix i d nniya di ddunit. Hada huwa. Hada huwa. Ɣef annect-agi, merra merra yezmer yiwen ad yexdem lfatiḥa, ur ixeddem ara l'acte civil, azekka il peut nier. Peut nier, as-yini ulac acu yeḍran gar-aneɣ. Azekka yezmer ad yuɣal ar deffir. Ala, ilaq yiwen ad ixdem, ad imarki, u amarki-agi min lmaṣaliḥ lmursala, i d-yusa ddin ar ɣur-nneɣ, u ttewtiq-agi yella di dduyun, u yella ara rubbama d amarki di ma yezweǧ yiwen lɛuqud, walakin yella di ddayn ma yexdem yiwen ṭṭlaba, Rebbi yeqqar-d: يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. Yani, yella anda Rebbi iweṣṣa-d i wakken yiwen ad yekteb ma yella yexdem-d akridi neɣ kada, ula d lɛeqd yuɣal yettwaru tura, ad t-yaru yiwen i wakken ur ttruḥun ara izerfan, ama n urgaz, ama n tmeṭṭut, ama n dderya yilin azekka. Fac akka s-nini ilaq ad txedmeḍ les choses dans les normes, am ccreɛ, am l'acte civil. Ma yella gma-tneɣ n Meqleɛ, tura atan Ccix Saɛid balak ifeṣṣel-d tamsalt, nekkin d tawkid, am yeqqaren akkagi tura, ad d-wekdeɣ ayen ad d-yini netta, d ayen, yani, yellan di tcerɛit, mačči d lḥaǧa ad d-nernu ad d-nini. Lxulɛ-agi, lmeɛna-ines, yusa-d deg yiwen n lḥadit, asmi yiwet tmeṭṭut tectka-d ar Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, il y a un motif vrai, xaṭer yenna-d acu tacerɛit-agi. Non, ilaq ad d-nini akkagi, walagi, xaṭer d'abord ilaq ad nefhem. Ma yella ḥaǧa di tcerɛit, ilaq ad t-nefhem, ad nefhem lḥikma. Tameṭṭut-agi tusa-d ar Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tenna-yas argaz-iw, yenna-yas argaz-iw, ula, yani, ulac acu i t-ixuṣṣen, tenna-yas, walakin, yani, yuɣal, yani, yeɣli seg wul-iw, ur zmireɣ ara ad ɛiceɣ yid-s. Tenna-yas: لا أعتب في خلقه ولا في دينه. Tenna-yas ulac acu, yani, yesɛa ur yelha ara. Au contraire, u tenna-yas: ولكن أكره الكفر في الإسلام. Wali mliḥ, awal-agi yesɛa azal-is. Nni-as, walakin akrahu lkufra fi lislam. Nni-as, ugadeɣ ad t-ḍelmeɣ. Lkufr dagi mačči lkufr n liman, a lɛulama. Lkufr, lmeɛna-s, yesɛa, il a deux sens. Il a un sens large. Nni-as, ugadeɣ ad t-ḍelmeɣ argaz-agi-inu, ur s-xeddmeɣ ara lḥuquq-ines, izerfan-ines, azekka, tfehmeḍ-iyi, Rebbi iɛaqeb. Ur zmireɣ ad kemmleɣ akked-s. Yenna-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, acu n lmehr i m-yefka, acu ṣṣdaq-inem? Tenna-yas, c'est un ḥadiqa, akkagi, yiwet tejnant, am yeqqaren, d yiwen akkagi, c'est une parcelle de terre, zik-agi ttaken la dot n tmeṭṭut, iba isawel-as-d, isawel-as-d Aws, Aws bnu Ṣamit, isawel-as-d, yenna-yas, amsik lḥadiqa, wa ṭelliqha taṭliqatan. Yenna-yas, ṭṭef ayen i s-tefkiḍ, dder ayen i s-tefkiḍ, la dot-agi ayen i s-tefkiḍ, u keččini bru-yas i tmeṭṭut-agi, axaṭer twala belli ur tezmir ara ad tɛic yid-k. Netta, akid, balak ur yebɣi ara. Twali mliḥ yettili, axaṭer lxulɛ-agi yettili. Tura, donc, tagi, wagi, c'est une solution. C'est une solution, ad d-iniɣ bien, c'est une solution i d-yusan, i wakken ad tefru timsal. Akka, ccṛeɛ n Ṛebbi akka. I wakken tameṭṭut daymen ur tettili ara, mara mara ad tt-iɛelleq urgaz, ad tt-iḍlem, yak akka, u nettat tebɣa ad s-yebru. Netta ala. Donc, tella-d une solution. C'est une solution i yellan équitable. Au contraire, l'islam, il est équitable. Amek i d-ifka aberru, netta yenna-d nnif urgaz kada, ṣṣeḥ, d awal lɛali, wagi ifka-t-id i urgaz, walakin tameṭṭut ur kent-tettḍlam ara urgaz. Ma yella tettwaḍlem, ma yella tettwaḍlem, ad teḍleb lxulɛ. Atan ɣef acu i d-yusa lxulɛ-agi. I wakken tameṭṭut ur ixeddem ara s argaz amek yebɣa, ur tt-ittaǧǧa ara tezweǧ, yeɛni, ur tezweǧ, ur tt-iǧǧa bxir, amek yeqqar, ur tt-yebra. U Rebbi yenna-d, ini-as, yeqqar-d, wala tajɛaluha kalmuɛallaqa. Yenna-d Rebbi, ilaq ad terreḍ, ad tesɛelqeḍ bla ma tezweǧ, bla ma ad teǧǧeḍ akkenni. Tameṭṭut tesɛa ula d nettat lkarama-ines, tesɛa izerfan-ines. Rebbi yeqqar-d, wa man yafɛal dhalika faqad ḍalama nafsah. Yeɛni, ma yella yiwen, yeɛni, yeḍlem tameṭṭut di temsalt-agi, yeḍlem iman-is, walakin Rebbi, qanuniyen di lwaqeɛ, yefka-d une solution, qqaren-as lxulɛ. Tura nṣeḥ a Samir, aṭas n twali, yeɛni, i nehḍer akked, yeɛni, lɛibad-agi n lqanun, i k-yeqqaren belli tuɣal tessexdam tameṭṭut lxulɛ-agi mačči deg umekkan-is. Mačči deg umekkan-is, wagi ur ilaq ara yiwen ad iheddem, yeɛni, tawacult. Ur ilaq ara, wagi ur ilaq ara, tagi tamezwarut. Tis snat, ayen ara teḍleb neɣ tameṭṭut ayen ara d-terr, wagi lɛulama ḥaseb littifaq gar argaz akked tmeṭṭut. Izmer ad k-d-yini argaz, err-iyi-d acu i m-d-fkiɣ, wayeḍ izmer ad s-yini rnu-yi-d plus parce que tḍelmeḍ-iyi, ulac ssebba, et ainsi de suite. Wagi ɛla ḥaseb littifaq gar-asen, ayen am sefhamen gar-asen. Ma gma-tneɣ-agi yettwali, yeɛni, rubbama tameṭṭut-agi teḍleb, yeɛni, lxulɛ s ṭṭariqa-agi, ur tezmireḍ ad tesfursiḍ ad s-tiniḍ ṭṭalbeḍ ara daɣen, kud nuɣal tagi d tilelli, d lḥeqq-is, ur tezmireḍ ad s-tekkseḍ, tebɣa ad d-tebru, ur tezmireḍ ad s-tiniḍ ala. Truḥ ar juge de paix, s-tini nekkini bɣiɣ ad... Ccix Burbiya. Anɛam. Tameṭṭut akken yebɣu tili tezmer ad teḍleb lxulɛ xas ur tesɛi ara ssebba ara tt-yeǧǧen ahat ad tebru d wergaz-nni. Wali mliḥ a Samir. Ssebba-agi ad tekker ṣṣbeḥ, ur tebɣi ara ad tɛic d wergaz-nni. Tura nekkni wali mliḥ, wali mliḥ. Ad truḥ ar ccix. Anɛam. Ad s-tini ma zemreɣ ad bruɣ. Keččini di tcerɛit, d acu i tzemreḍ ad terreḍ ɣef usteqsi? Barakallahu fik. Nekkini amezwaru acu as-iniɣ, as-iniɣ yella lḥadit n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yenna-d: أيما امرأة طلبت من زوجها الطلاق من غير بأس، من غير بأس، bla ssebba, فحرام عليها رائحة الجنة. Hatan leǧwab n tcerɛit. Ma yella ad thudd axxam-is bla ssebba, Rebbi iḥeṛṛem fell-as lǧennet. Ɣef ayɣer? Xaṭer bla ssebba. Hatan amek. Ad nuɣal ar ssebba. Xaṭer lxulɛ d ssebba, yesɛa ssebba. Ssebba ar imusnawen tezmer ad tili ssebba maddiya, ḥaǧa matériel. Tezmer ad tili ssebba nefsiya, nefsiya, ḥaǧa mačči maddi. Ur zmireɣ ad ɛiceɣ akked-s. Nefsiyan, psychologiquement, kada, ur zmireɣ ara. Donc ssebba a Samir, c'est vaste. Mačči lḥaǧa i nezmer ad nḥedded nekkini yid-k. Atan tameṭṭut-agi d-nniɣ truḥ ar Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Tagi i iruḥen teḍleb. Nnan-d lɛulama mačči d laxlaq, mačči d lmadda, mačči. Nefsiyan i d-nnan. Aɣlabiya nnan-d d la façon amek iga, la façon peut-être lwejh-ines kada i yeɣlin deg wudem-is, neɣ ur tezmir ara ad tɛacer-it, teḍleb aberru. Allah ɣaleb, llan lumur nefsiya, llan umur maddiya. Donc, ssebba, ad tt-iwali le juge. Ɣef wacagi, yella lqanun deg wannect-agi, mi d-yenna lqanun teṭṭef s ccerɛit à 99%, peut-être moins cwiya, akka, s lqanun n tcerɛit, n ddin-nneɣ, n tmurt-nneɣ, ad iwali netta ssebbat-agi, ma yella, wala yezmer ad s-d-tefk ssebba, amek i d-nniɣ, nefsiyen. Akini ur zmireɣ ad ɛiceɣ akked-s, kada, ila lasbab-agi, ilaq d le juge ad ten-iwalin, u ad ifeṣṣel di temsalt, amek ifeṣṣel Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i tmeṭṭut-nni i d-yusan ar ɣur-s, ifeṣṣel, yeɛni, s uberru umebran. Akka, yeɛni, nefka-d à peu près cwiṭ tmuɣli. Tagi, tamsalt-agi n lxulɛ, ilaq mačči d ccix kan d amusnaw di tcerɛit-agi, ilaq daɣen tawi d argaz n lqanun daɣen, win yessnen leqwanen n tmurt-nneɣ, ula d netta daɣen ad iwali tamsalt-agi. Nessaram ad nexdem tadwilt ɣef temsalt-agi, akken ad nessefruri akk. Axaṭer yeṭṭuqet ccɣel-agi n lxulɛ. Tilawin tura ad truḥ zdat le juge, ad s-tini nekkini ilaq ad ḥebseɣ d urgaz-agi. I tikwal daɣen ttilin-d inebran kan akka. Nebɣa widak yebɣan ad ẓren ṛṛay n tcerɛit. Atan Ccix Burbiya yerra-d ɣef usteqsi. Widak daɣen ahat i yebɣan ad ẓren ṛṛay umusnaw di lqanun, ncallah ad tili tedwilt ɣef temsalt-agi inebran, ad nẓer ahat ad naf akk tiririt ɣef yisteqsiyen-agi, ladɣa asteqsi-agi i d-yettuɣalen yal tikkelt ɣef lxulɛ. Nessaram gma-tneɣ Si Meqleɛ ahat iqenneɛ-it Ccix Burbiya. U netta daɣen si lǧiha-s ad inadi ɣef temsalt-agi ines, u nessaram siwa lxir ara yilin sya ɣer zdat. Ad nettaṭṭaf-d, mazal nettaṭṭaf-d isawalen-nwen ar ilem 26 22 90 41, ilem 26 22 90 44. Uqbel ayagi, ugar n sin yisteqsiyen ddurt-nni ɛeddan, u mazal ara aṭas n lweqt, ahat ad neṭṭef asteqsi neɣ sin, ad nezwir di sin yisteqsiyen-agi ineggura. Yella gma-tneɣ yesteqsa-d di taggara n tedwilt ɣef kra n layat i d-yusan di surat Lmuminun. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. Yenna-d bɣiɣ ad fehmeɣ, yeɛni, laya tis 5 akked laya tis 6. Nenna-yas-d akkagi sufella, yeɛni, di tedwilin iɛeddan, lmeɛna-ines, والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم. Dagi laya tis 5, laya tis 6 min surat Lmuminun. Di tsurat-agi, Ṛebbi subḥanu yefka-d ṣṣifat, amek i d-nɛawed, ad nɛawed kan akka, ad asmekti ṣṣifat n lmumnin. Ṣṣifa tamezwarut, ihḍer-d, yenna-d ugad-agi ifazen, ay kecmen lǧennet, ihegga-yasen-d Ṛebbi, yeɛni amkan-nsen, ncallah, ur ɣ-yettḥaram ara ass-agi d lǧumuɛa s lǧennet, lfirdaws l-aɛla, ncallah. Yenna-d widak, yeɛni, ttẓallan u sɛan nniya, lixlaṣ di tẓallit-nsen. Ttẓallan i Ṛebbi subḥanu, خاشعون في صلاتهم. Yenna-d kadalik Ṛebbi, widak, yeɛni, tterwalen ar awal, yeɛni, rubbama ur yesɛi ara aṭas n lmenfaɛa, ur yettḍeyyiɛen ara lḥayat-nsen ukli deg-s, اللغو معرضون, neɣ d awal iwalan rubbama yezmer ad asen-d-yawi lmaḍerra, kada, ttaǧǧan-t akkinna, ddeggiren-t akkinna, ur t-ttabaɛen ara. Yerna-d, yenna-d wigad yettɛecciren, والذين هم للزكاة فاعلون, yeɛni, ssufuɣen leɛcur deg yidrimen-nsen, ttaken zzakat umi neqqar leɛcur. Yerna-d Ṛebbi subḥanu yefka-d, yenna-d الذين يحافظون, yeɛni ttḥafaḍen, ttḥerrizen tanefsit-nsen ɣef lfawaḥic, ayen iḥerrem Ṛebbi subḥanu. Mbeɛd, mi d-yenna ḥafaḍen ɣef iman-nsen, yerna-d listitna, Ṛebbi wakken ur yefhem ara lɛebd belli lɛebd ad yeqqim amek iqqar tura, bla ma ccehwa-agi ad teqqim, u ḥram akk ad tesxedmeḍ ɣef wayeḍ, ala, yenna-d ɣef lazwaǧ d leḥlal, d ayen izeddigen, d ayen izeddigen, ma d tameṭṭut-ik, d ayen izeddigen, d ayen iǧewwez ccṛeɛ, ddin lislami. Yerna-d أو ما ملكت أيمانهم, wagi, أو ما ملكت أيمانهم, wagi yella di lweqt n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, umi qqaren lima, lima-agi yella di lweqt anda lislam iḥerrem-it cwiya, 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 alammi yekfa, yeqqim-d faqat على أزواجهم. Tura akkagi ulac meqqar l'ima-agi, tilawin-agi i yellan zik, zik, di lweqt qbel l'islam. La argaz ad tafeḍ ad d-yawi tameṭṭut, ha? Tameṭṭut mačči d tameṭṭut-is, walakin lǧimaɛ, yujamiɛha ccɣel tameṭṭut-is, ha? Rebbi asmi yebda yulɣi, ha? Yebda cwiya cwiya, بالتدرج, l'islam yusa-d بالتدرج, iwakken ad yaweḍ ar lmaṣlaḥa taneggarut, anda ulac lɛabid-agi, ulac l'ima-agi, ulac lǧawari-agi. Effectivement, yewweḍ anda ulɣiya lumuṛ-agi, tulaḥ-d lecɣal-agi, yeqqim-d faqat argaz iǧuz iwakken ad yaɣ tameṭṭut s lɛeqd zzwaǧ-agi, s l'arkan, s ccuruṭ, s rriḍa, iwakken tameṭṭut ad tesɛu lkarama-ines, ad tesɛu izerfan-ines, argaz ad yesɛu izerfan-ines. Wagi yeɛni leǧwab ɣef l'aya tis 5 u l'aya tis 6. Mazal asteqsi nniḍen a Ccix Burbiya, neɣ nessuli akk? Yella yiwen, walakin ma yella, ma yella yelḥeq-d usiwel, ur nettɛeṭṭil ara ɣef widak i ɣ-d-yessawalen, ad d-nernu azal n sin, yiwen neɣ sin yisteqsiyen. Ncallah. Akken nefk tagnit akk ad d-terreḍ ɣef yisteqsiyen, ar ilem 29 22 90 44. Asiwel. Alo. Alo. Anɛam a weltma. الخير عليكم. Axir, ɛeslama-inem, ansa d-tessawaleḍ? Lani bɣiɣ ad seqsiɣ ccix-nni. Yerbeḥ a weltma, yerbeḥ. Ṣaḥit. Laqin ad ẓreɣ ma tṣeddqeḍ lḥaǧa ɣef ṛṛuḥ n win yemmuten. Est-ce que s-yaweḍ neɣ ala? Asteqsi nniḍen, tanemmirt. Tanemmirt. Ṣaḥit. Tanemmirt-inem. Asteqsi-agi a Ccix Burbiya, d ameẓyan, d acu yesɛa lmeɛna aṭas. D ṣṣeḥ. Ṣṣadaqa ɣef win yemmuten. Hedṛen-d imusnawen aṭas ɣef ayen yettawḍen ɣef win yemmuten. Hedṛen-d, yeɛni, Nnabi صلى الله عليه وسلم, ulac ayen ur d-iwerra ara. Yesteqsan-t ṣṣuḥaba ayen yettawḍen ɣef win yemmuten, yenna-yasen: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث. Yenna-yasen: صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. Yenna-yasen-d ma yemmet lɛebd, yeɛni acu as-awḍen tlata lumuṛ, wigi ad awḍen. Yenna-d ma yella yeǧǧa-d yiwet n ṣṣadaqa, u ya ṣṣadaqa-agi d netta i tt-ixedmen s ufus-is, s nniya-ines, yebna axxam imeɣban, yebna lǧameɛ, yebna zzawiya, yebna axxam, icarek, yebna sbiṭar, yefka idrimen, iɛawen s-yes, yeɛni akk ayen ad yuɣalen lmenfaɛa ɣef yimdanen, wagi ad s-yaweḍ d ṣṣadaqa ileḥḥun akka, ad yaweḍ arama d aẓekka-ines. Yenna-d kadalik ma yella d yiwen d amusnaw yeǧǧa-d taktabt nefɛen imdanen s-yes, ama lmenfaɛa-ines n ddunit neɣ lmenfaɛa n laxert, ama di tmejjayt, ama di tmusni, ama di ddin, ama yeɛni lmuhim d tamusni inefɛen imdanen merra, ad yaweḍ lajer ar ɣur-s u netta deg uẓekka-ines. Neɣ iǧǧa-d yiwen n dderya-ines, ama d aqcic, ama d taqcict, walad ذكر أو أنثى, wagi ma yedɛa-yas Rebbi subḥanahu ad s-d-istajeb, ad s-idɛu i lwaldin s ṛṛeḥma, istajab-d Rebbi subḥanahu i ddeɛwa-ines. Samir, yella aseqsi, Samir? Yella useqsi nniḍen. Ad t-id-neṭṭef. Ad neṭṭef aseqsi nniḍen, d aseqsi aneggaru. Ncallah, ncallah. Akken nefk daɣen asawaḍ, ad d-terreḍ ɣef useqsi-nni n ddurt-nni iɛeddan. Si Buɣni, Nadia, ṣbaḥ lxir. Allô. Azul, Nadia, ṣbaḥ lxir. Lxir fell-awen. Axir, ɛeslama-inem. Axir, lɛafiya, axir. Bɣiɣ kan ad k-seqsiɣ. Anɛam. Ɣef ddeɛwat-agi akked ṣṣadaqa-agi akk i d-qqaren ɣef wigad-agi yemmuten, surtout lwaldin. Amek tzemreḍ ad tṣeddqeḍ lḥaǧa, est-ce que d lḥaǧa yebɣu, neɣ lḥaǧa i iḥemmel, neɣ akken i tt-tenwiḍ, neɣ est-ce que d ṣṣeḥ sérieusement ad taweḍ, neɣ, bɣiɣ akka i yi-d-tefkeḍ cwiya tefsir akk amek, que surtout lḥaǧa yectaq peut-être akka di ddunit, donc, xaṭer des fois surtout tirga i d-yettaweḍ, di tirga i d-yettaweḍ akk wannect-a. Xlas, nefhem aseqsi, ncallah. Ad tafeḍ tiririt, ncallah. Tanemmirt-inem, a Nadia, tanemmirt-inem. Wagi tani icudd ɣef wagi aseqsi-agi, a Samir. Idan, ṣṣadaqa, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yusa-d yiwen useqsi, yenna-yas, atan yemma, matalan, temmut, tella tebbeḍ i wakken ad d-tḥuǧ, ur d-tḥuǧ ara, ad d-tḥuǧǧ. Yenna-yas, ḥuǧǧ-as-d. D lḥaǧa tella tebɣa ad texdem-it, ur texdem-it ara, yenna-yas, xdem-it. Mbeɛd yenna-yas yiwen lḥadit nniḍen, ukan yemma-m tesɛa ddayn ṭṭlaba, ad s-txedmeḍ? Tenna-yas, ad s-xedmeɣ, ad s-terreɣ. Yenna-yas, ih, mala lḥaǧa-agi ilaq yefreḍ fell-as, ur t-ixdim ara, xdem-as-t. Ɣef annect-agi, iǧuz aṭas n lumuṛ ad awḍen ar yiwen, yeɛni, yemmuten, y compris ad ikcem ṣṣadaqa fell-as, ɣef ṛṛuḥ-ines, iǧuz ad d-tawiḍ nniya, ad tebnuḍ lḥaǧa ɣef udem, ɣef ṛṛuḥ-ines tani, ɣef ṛṛuḥ-ines. ṛṛuḥ-ines, lmeɛna-ines i netta, s nniya wakken ad yaweḍ laǧer ar ɣur-s u netta deg uẓekka-ines, s lxuṣuṣ ma yella d dderya. S lxuṣuṣ ma yella d dderya, lɛulama qqaren-d iǧuz wakken ad d-tawiḍ taktabt akka ad terreḍ di lǧameɛ, matalan, ad d-taɣeḍ lmuṣḥaf, aṭas i iḥemmlen akka, xaṭer yiwen ad iɣer, kul ma iɣer awal n Ṛebbi subḥanu, ad yaweḍ, ad d-tawiḍ cwiya idrimen akkagi, ad t-tefkeḍ ar ixxamen-agi anda llan imɣaren, ad truḥeḍ ad t-tefkeḍ, ad s-tiniḍ, ncallah, ad yaweḍ d laǧer i baba, neɣ i yemma, neɣ i lwaldin, neɣ i gma, neɣ i tmeṭṭut-iw, iǧuz ṣṣadaqa, iǧuz, aṭas i iǧewzen, ula imusnawen kra, ǧewzen ula ad teɣreḍ kra n wawal n Ṛebbi, mi tekfiḍ, yeɛni, taṣurt-nni, ncallah, laǧer-agi i baba, ncallah, ad yaweḍ, neɣ i yemma, neɣ i gma, neɣ i yeltma, mi tekfiḍ, s lxuṣuṣ ma yella teɣriḍ ukk awal n Ṛebbi arma d la fin, yeɛni, ad tefkeḍ tani, iǧuz i win ad ixdem lɛumra, ad ixdem lɛumra i baba-s, i yemma-s, ad s-d-yawi nniya, ad s-yini laǧer, ncallah, ad t-yawi i baba neɣ yemma. Yeɛni, akk timsalin-agi, ama tagi d-nenna d lḥaǧa i iḥemmel, maɛlic tani, ma yella turga, matalan, baba-s, yeɛni, iḥemmel ḥaǧa, yessaram ad tt-ixdem, netta yemmut, ur tt-ixdim ara, ad s-tt-ixdem mmi-s, u ad d-yawi nniya, ad d-yawi nniya, ad s-yini, ncallah, lḥasana-ines, ncallah, i netta, u Ṛebbi, amek i qqaren kagi tura, waseɛ, amek i qqaren Ṛebbi waseɛ, Ṛebbi yettak laǧer bidun lḥisab, amek i qqaren kagi tura, yiwen ma yella أخلص عمله لله عز وجل, iwwi-d nniya, Ṛebbi ur t-ittḥram ara, u aṭas imusnawen di tektabt n Abi Zayd al-Qayrawani, yehḍer-d ɣef temsalin-agi, yehḍer-d ɣef ṣṣadaqa-agi, yehḍer-d ɣef wawal n Ṛebbi subḥanu, yenna-d wigad-agi irkelli ttawḍen ar lmeyyet ma yella yemmut, s lxuṣuṣ, yenna-d s lxuṣuṣ ma yella d dderya i ixedmen lumuṛ-agi, xaṭer dderya sɛan, amek i qqaren kagi tura, cudden ar imawlan, cudden ar imawlan, amzun d ṣṣadaqa lǧariya, yiwen n lɛalem yenna-yak d ṣṣadaqa lǧariya, dderya d-teǧǧaḍ d ṣṣadaqa lǧariya, xaṭer keččini i iɛetben fell-asen, kečč i ten-id-iṛebban, kečč i ten-id-isekkren, d keččini, yeɛni, wigad-agi daymen cudden. S lxuṣuṣ ma d dderya ay ixedmen lumuṛ-agi, ncallah ad awḍen. Yella kan a Samir di dqiqa, yiwen useqsi aneggaru, iseqsa-d fell-as tani di ddurat i iɛeddan, yiwen, yeɛni, ula yettuɣal-d akkagi aṭas iberdan, yenna-yak nekkini, yeɛni, ma sɛiɣ aṭṭan deg iḍarren-iw, ur zmireɣ ara ad sxedmeɣ aman, ur zmireɣ ad sxedmeɣ aman, neɣ ma sxedmeɣ aman-agi, zemreɣ, yeɛni, ur d-ittas ara ddwa, ccifa s lɛejlan. هل ترى يجوز i wakken ad sxedmeɣ tayammum neɣ ala? Nǧaweb-d aṭas fell-as, walakin d asmekti tani ad d-nesmekti belli lɛebd ma yella yesɛa aṭṭan, yesɛa lehlak, u ṭṭbib yenna-yak-d ur ilaq ara ad tesxedmeḍ aman, xaṭer ad ikemmel aṭṭan-agi, neɣ ur tḥelluḍ ara, iǧuz yiwen ur yessirid ara iḍarren-is, ad iruḥ ar tayammum direct, illa umi qqaren tayammum, ad yessexdem aẓru, yeɛni ad imseḥ udem-is, ad yernu ifassen-is, faqat sin lumuṛ-agi kan i yellan, ad imseḥ s yes-sen udem-is akked ifassen-is, u ad iẓẓal s tayammum, yiwwas, yumayen, ad iwali ma yella, yeɛni, iɛedda fell-as aṭṭan, ad yuɣal ar aman, ad yuɣal ad yessexdem lwuḍu, akka i d-nnan imusnawen, lbadil yella, u ddin-nneɣ daymen neqqar-d lyusr, Ṛebbi subḥanu يريد منا اليسر ولا يريد منا العسر. Akka, ncallah. Tanemmirt-inek, a Ccix Burbiya. Tanemmirt akk wid i d-yeqqimen yid-neɣ. Nessaram aṭas i yesfaydin di tedwilt n wass-agi. Ǧǧiɣ-awen sser d liser tikkelt nniḍen.